Hola a todos, ¿cómo están? Pues miren, tenemos esta secadora de la marca General Electric. Vean lo que pasó aquí al lado. Oh, no, es del otro lado, vamos a verla. Básicamente se rompió lo que viene siendo la lámina. Ya el tambor estaba pegando en lo que viene siendo esta pared. Y básicamente la agujeró toda, vean. Entonces vamos a ver qué es lo que pasó. Así, a simple vista, yo diagnostico que fue lo que viene siendo un plástico que lleva la parte de aquí de adentro. Porque este tipo de General Electric no lleva rodamientos, no lleva una especie como de valero o de poleas. Entonces vamos a ver, para desarmarla vamos a quitar. Bueno, para iniciar el desarmado de esta máquina, vean cómo lo vamos a hacer. Vamos a quitar lo que viene siendo la perilla y vamos a quitar este tornillo que tiene aquí. Este tipo de máquina no lo vamos a desarmar por la parte de atrás. Este es completamente diferente. Esta se desarma de esta manera. Quitamos el tornillo de aquí para poder quitar lo que viene siendo la tarjeta electrónica. Listo. Es un tornillo bastante largo, no lo vayan a perder. Entonces ahora quitamos la tarjeta electrónica y empezamos a desconectar los que vienen siendo los conectores. Vamos a desconectar este. Vamos a desconectar este y este. Y este también de una vez, ¿ok? Esto lo hubiéramos podido desconectar de acá, pero bueno, los conectamos así, toda la tarjeta, y la hacemos a un lado. Ahora vamos a quitar lo que viene siendo estos dos tornillos en forma de... están planos. Listo. Y jalamos lo que viene siendo la lámina hacia afuera. Y la jalamos. Si se fijaron ustedes, en la parte de atrás no quitamos ningún tornillo, ¿ok? La parte de atrás la dejamos intacta como debe de ser. Esta se desarma diferente. Ahora vamos a quitar lo que viene siendo dos tornillos en la parte de abajo. Pueden quitar primero los de arriba o los de abajo, como sea. Tiene dos tornillos en la parte de abajo. Ya previamente yo los quité. Llevo un tornillo allí y otro tornillo allá, ¿ok? Quitamos esos dos y vamos a proceder a quitar lo que viene siendo esta placa de aquí. Vamos a quitar, vamos a ver cuál nos está estorbando. Vamos a mirar. Vamos a mirar si podemos sacar la placa sin necesidad de quitar esta parte de aquí. Vamos a quitar 1, 2, 3 y 4. Estos no los vamos a tocar dependiendo de lo que veamos ahorita, ¿ok? Ya quitamos los tornillos de abajo, vamos a ver qué pasó. Ok, se siente que va a salir toda la parte. Entonces quitamos 1, 2, 3, 4. Ponemos cuidado que se caiga. 4 tornillos. Y ahora sí jalamos hacia abajo. De este lado de la mano izquierda lleva lo que viene siendo el switch de la puerta. Hay que tener mucho cuidado. Vamos a ver cuáles cables son. Son estos dos cables. Uno. Estos dos conectores, perdón. Estos los hubiéramos desconectado al principio también, ¿ok? Y hacemos lo que viene siendo la tapadera a un lado. ¿Se fijaron cómo se desarma esta máquina? Bien fácil, pero aquí tenemos el problema principal. El problema principal de esta máquina es que se rompió todo lo que viene siendo el soporte donde cae el motor y empieza a dar vueltas. Completamente se rompió, se desapareció, y esto pues ya tiene un corte bastante amplio. Vean, tiene más o menos un dedo de ancho lo que viene siendo el corte hacia abajo. Esto ya no sirve. Esto se quita así solamente. Vamos a ver. Esta parte por eso se cayó el tambor, porque estaba muy fea. Entonces, ya vieron cómo la quitamos, solamente va metida ahí. Hacemos un lado esta pieza para seguir desarmando. Entonces, para quitar lo que viene siendo la banda, vámonos por la parte de abajo. Si quieren sacar el tambor, para quitar el tambor, sí vamos a tener que quitar esta placa de aquí. Esta placa la tenemos que quitar para poder tener acceso a lo que viene siendo el tambor, ¿ok? Quitamos estos dos tornillos y estos también para poder sacar todo lo que viene siendo esa placa de metal. Pero eso es súper fácil. Vámonos por la banda. A ver dónde está la banda. Ahí la tenemos. Solamente jalan el tensionador hacia lo que viene siendo la izquierda, perdón, la derecha. Presionan el tensionador hacia la derecha y ahorita ponen la banda. Ahorita lo voy a enseñar porque no la puedo enseñar por aquí porque está un poco complicado. Okay. Y procedemos a jalar el tambor, pues ya previamente que desarmamos todo, ¿verdad? Ahí está. Vamos a revisarla a ver cómo está por dentro la máquina esta. Para instalarla, pues es el mismo procedimiento, así como la quitamos. Primero ponemos el tambor para adentro, ponemos lo que viene siendo la banda. La banda va en esta posición así.
Se jala para ponerla, se jala hacia la derecha y debe de ir más o menos así, vean. Debe de quedar más o menos así. Así, ¿ok? Más o menos así. Entonces, todo se ve bien. No se mira que otra parte esté rota, especialmente de allá de adentro. Se mira todo bien. Aquí está lo que viene siendo el hoyo que tenía la máquina. Que tiene la máquina más bien. Vean cómo se desgastó todo lo que viene siendo la lámina. Esta es rebaba solamente del mismo metal. Y vamos a proceder a ver si podemos conseguir la parte para repararla. Ya que quitamos todas las piezas, una cosa que se me pasó, amigos, que no tomé en cuenta, es de que este tipo de máquina usa lo que viene siendo agua. Vamos a verlo por la parte de atrás. Esta tiene... ¿Dónde está localizado? Vamos a verlo. Aquí está la entrada del agua. Este tipo de máquina cuenta con lo que viene siendo el sistema de rocío de agua. ¿Qué quiere decir? Que una vez que la ropa se está secando, al mismo tiempo avienta agua si nosotros la programamos para que la ropa supuestamente salga planchada. Y si notan ustedes, aquí trae la manguera. Cuando nosotros jalamos lo que viene siendo la puerta, no me percaté, ojo, no me percaté, no lo tomé en cuenta porque no creí que estuviera ahí. Siempre por lo regular tenemos acceso para desarmarla. Aquí está lo que viene siendo la manguera, ¿ok? Esta manguera se salió de esta parte de acá. Y este es solamente un conector que ya saben que si presionamos lo que viene siendo la valvulita esta hacia arriba, lo liberamos o lo abrochamos solamente así poniéndolo, ¿ok? Es bien sencillo. Ahora, para no arrancarlo nosotros, como yo lo hice en este caso, si ustedes la tuvieran conectada a lo que viene siendo este sistema, lo que viene siendo el gas, digo al agua, perdón, tendrían que primero... Para quitar esta manguera no es necesario hacer ningún agujero ni nada. Lo que vamos a hacer es que solamente antes de jalar la puerta hacia afuera, vamos a meter la mano por el lado derecho y lo vamos a desconectar como lo hicimos como miramos ahorita. Entonces es muy fácil desconectar esto. Antes de jalar lo que viene siendo la puerta hacia afuera, solamente hacemos a un ladito poquito, metemos la mano, desconectamos y de esa manera podemos sacar lo que viene siendo esta manguera. Así que bien fácil, no se preocupen por eso. Bueno, ahora nos toca lo que viene siendo conseguir esa pieza nueva. Porque, pues como ven, pues no sirve. Y el tambor, pues afortunadamente creo que sí se rescata. Creo que lo único que tiene es este pequeño corte aquí, pero aguanta, no creo que le pase nada. El tambor está bueno, se salvó. Solamente lo que viene siendo el plástico ese se rompió. Entonces vamos a ver si conseguimos la pieza para repararla. Bueno, y vamos a reemplazar lo que viene siendo la parte dañada. Ya solamente se quita así. Tiene dos ganchitos ahí. Ahí está ya. Okay, desconectamos lo que viene siendo el seguro de la puerta. Hay que fijarnos bien cómo van, blanco en medio y los otros dos a la orilla, que viene siendo como un color también como cremita. A ver, es blanco y tierra. Ok, vamos a ver. El blanco de la luz va en medio. La nueva parte ya viene también con el foquito integrado, viene toda esta pieza. Entonces vamos a ver si es la original o nos dieron gato por liebre. Aquí tenemos ya las dos piezas. Para saber si es original o no, nos fijamos lo que viene siendo en todas las numeraciones y coinciden perfectamente bien todas. La numeración que trae aquí adentro, la numeración que trae aquí, la numeración que trae acá. Este es como un sello, vamos a decirlo así. Acá de este lado parece que trae otra numeración, no me acuerdo dónde, aquí. Y toda la numeración coincide perfectamente bien. Entonces vamos a ponerla. Y pues bien sencillo, nada más la vamos a meter ahí, eso es todo. Realmente no es muy complicado esto. ¿Sí, verdad? Bueno, primero vamos a conectar aquí. El cable de va aquí. Tierra. Blanco. Solamente al momento de meterle hay que tener cuidado, ya le enganchamos aquí por la parte de abajo primero y vamos a tratar de levantar un poquito la lámina y vamos a hacer presión al mismo tiempo hacia abajo, ¿ok? Para que entre bien derechito, porque si no de otro modo tenemos que quitar la parte de abajo. Vamos a ver. Que no se nos rompa nada, muy importante. Ahí está, ahí va. Porque con algo que se rompa ya valió. Vamos a ver.
Vean, finalmente ya pudimos poner lo que viene siendo esta pieza. Un secreto, bueno, más bien una falla en la que me equivoqué bastante porque tardé un ratito allí, es de que si se fijan ustedes, aquí tiene una especie como de canasta. Entonces todos los cables deben de ir metidos aquí, todos. ¿Ok? Cuando entra lo que viene siendo el switch de la puerta, debe de entrar con todo este manojo de cables allá adentro. Si los cables de lo que viene siendo quedan afuera, no va a entrar la pieza, tienen que meter los cables ahí por fuerza, ¿ok? Entonces esto es lo más difícil de hacer, tratar de que queden los cables allí para que esta parte cuando entre quede así y todo lo demás entre bien derechito, incluyendo este cable es el que va en medio, también debe de quedar en una posición que no quede pegando acá porque si no, no entra, debe de entrar así, ¿ok? Los cables estos deben de entrar bien derechitos ahí y con eso no van a batallar nada. Si no entra es porque los cables se están machucando en esta parte de aquí, no está entrando bien. Entonces bueno, ya que pusimos la pieza, vamos a armar la máquina a ver cómo nos va. Si se fijan ustedes aquí, lleva lo que viene siendo, este cable va conectado aquí solamente. Aquí de este lado lleva lo que viene siendo una manguera. Esta manguera es la que nosotros vamos a meter por si la gente quisiera conectar el agua para lo que viene siendo el rocío, pues porque no me acuerdo cómo se llama, pero me voy a acordar ahorita. Entonces va conectada aquí, pero para ponerla pues bien sencillo, solamente la ponemos así. Y que todos los cables pues queden acomodados como debe de ser. Bueno, ya para poner todo de regreso vamos a poner lo que viene siendo el tambor ahí en su lugar. Lo metemos hasta adentro. Ya que metimos el tambor hasta el fondo, entonces vamos a meter lo que viene siendo la banda. Aquí está la banda. Y vamos a meter la mano. Vean cómo lo vamos a hacer. Vamos a meter la mano para adentro. Bueno, ahí tenemos ya la máquina ya casi terminada. Solamente ponemos la tapadera, la tarjeta electrónica, es algo muy fácil. Espero les haya gustado el video, amigos. Suscríbanse y nos vemos para la próxima. ¿Por qué tu la secadora hace ruido? Pues puede ser la opción.